apagó una estrella más de la comedia mexicana. Este martes a las 3:30 de la mañana murió víctima de un infarto al miocardio el primer actor Polo Ortín. Leopoldo Ortín, su nombre real, tenía 88 años de edad y fue sorprendido por la muerte en su domicilio. Con una larga trayectoria, Polo Ortín cosechó importantes éxitos durante los más de 75 años que incursionó en el mundo del espectáculo. Saltó a la fama por doblar a los protagonistas de exitosas series norteamericanas como La Isla de Gilligan y Mork y Mindy, además de dar vida a Larry en la serie Los Tres Chiflados. Polo Ortín nació en la Ciudad de México el 16 de abril de 1928. Su padre, Leopoldo Chato Ortín, fue una importante figura en la época de oro del cine nacional y por el cual adoptó su nombre artístico. El actor mexicano destacó en cine y en la televisión. En la pantalla chica participó en exitosas telenovelas como Mundo de Juguete, Alcanzar una Estrella 2, Soñadoras, Carita de Ángel y Niña de mi Corazón, entre otras producciones. Pero sin duda su último papel, el más importante y de los más recordados, fue el de Don Roque en la serie Vecinos, donde vivía acompañado de su fiel Rambo, un oso de peluche. Descanse en paz. Con edición de José León, Telemar Noticias.